בעזר השם שולחן ערוך אורח חיים סימן רמ"ד, אינמיטן סעיף ו', מיר שטייען ביי די משנה ברורה סעיף קטן ל"ה. סעיף ו' פון סימן רמ"ד איז געווען א נייע חידוש א קולא, אז ס'איז דא מצבים וואס א מענטש קען האבן א גוי וואס די גוי ארבעט פאר אים במקום הפסד, ס'דא ס'דא א מהלך פון א קולא במקום הפסד, אבער מען דארף גאר אכטונג געבן ווען מען קען נוצן די היתר פון הפסד, ווייל מען קען עס נישט זאגן אויף יעדע אופן. וואו האט מען עס גענוצט די ערשטע מאל נאכן לערנען רמ"ג, רמ"ד, די לעצטע סעיף פון רמ"ד, איז געשטאנען דארטן אז ס'דא א איד וואס האט אפגעקויפט די זכות פון גובה זיין מס פון די שטאט, און נאך א ציור וואס דער רמ"א שפעטער ברענגט, ישראל וואס איז ממונה וואס ער קען מאכן די מטבע פון דעם מלך, און ער נעמט ער דינגט א גוי נאכדעם וואס ער האט אפגעקויפט פון דעם פון דעם שר די זכות פון די גאנצע מעשה, דינגט ער א גוי וואס זאל עס טון למעשה. יעצט די גוי דינגט ער בקבלנות, קבלנות הייסט אז איך זאג אים איך צאל דיר נאכדעם וואס דו מאנסט איין הונדרעט זוז, ולכן וואלט מעיקר דדינא די זאך געקענט זיין מותר. אבער ס'בלייבט צוויי פראבלעמען הגם אז ס'בקבלנות, איינע ווייל ער איז קובע אז די מלאכה זאל זיין שבת אליינס אויך, הגם אז ער האט אים געזאגט אז איך גיי דיר צאלן לפי וואס דו האסט געענדיגט, נישט לפי די טאג, איך צאל דיר נישט לפי די טאג, אבער כלפי דיין התחייבות צו מיר מוזטו ארבעטן שבת אויך, דאס טאר מען נישט טון ביי קבלנות, ווייל אפילו קבלנות, די היתר איז געבויט אז ער קען עס טון פרייטאג, ער קען עס טון זונטאג, אויב ער מאכט זאל עס טון שבת אדעתא נפשיה דעבד, א בפירוש'ע מחבר אין רנ"ב, דא האט ער אים יא געזאגט דו מוזט אויך שבת ארבעטן פאר מיר, דאס איז איין פראבלעם מיט די קבלנות, צווייטע פראבלעם וואס איז געווען בפרהסיא ווייל אלע האבן געוואוסט אז דער איד האט עס אפגעקויפט. ס'איז על שמו. אויף דעם איז דא אבער א נייע היתר וואס דער מרדכי ברענגט, אז וויבאלד אז ס'איז דא א הפסד, איז נישט ווייל מיר דערשרעקן זיך פון דעם הפסד, שבת איז שטערקער ווי יעדע הפסד, נאר די פראבלעם איז אז אדם בעל על ממונו, חכמים האבן געזען, און ס'איז א בפירוש'ע גמרא אין סוף מסכת שבת, אז לפעמים אויב מ'וועט נישט לאזן פאר א מענטשן אז ער זאל פארדינען, און ער וועט שפירן אז ער פארלירט אסאך אסאך געלט, וועט ער עובר זיין ער וועט עס אליינס טון, און ווען ער טוט עס אליינס, טוט ער אסאך א גרעסערע עוולה, האט מען מתיר געווען און מ'האט געלאזט אז א גוי זאל עס טון פאר דיר אויף אזא סארט אופן פון קבלנות, הגם אז ס'איז דא א שטיקל מראית עין'דיגע פראבלעם, מ'האט מוותר געווען אויף די מראית עין'דיגע פראבלעם צוליב דעם פראבלעם פון אדם בעל על ממונו אזא סארט ציור. איז מ'דארף אויסרעדן פאר אלעס אז די ביאור הלכה דא אין די במקום פסידא, דאס איז אויף עמוד ב' די מקום פסידא, זאגט דער מגן אברהם פרעגט, אז משום שכר שבת לא מקלינן אפילו במקום פסידא, בתנור ומרחץ, גלייך אנהייב רמ"ג, די ערשטע מ'האט אנגעהויבן שכירות וקבלנות, האט די משנה ברורה שוין געברענגט אין די הקדמה צו רמ"ג, די ערשטע פאר שורות פון די אלע זאכן פון אמירה לנכרי, אז לאמיר זאגן דו האסט א עסק וואס מאכט רווחים, איז די רווחים, די ערשטע זאך אויב דו מאכסט רווחים פון שבת אליינס, קען מען נישט גארנישט, שכר שבת איז אסור. אויב ס'איז בהבלעה, דעמאלטס הייבט זיך אן אז מ'דארף אויך מטפל זיין מיט די אמירה לנכרי'דיגע זאך. לכאורה דארטן איז דא א גרויסע ריזיגע הפסד. פארוואס האט מען קען מען נישט נוצן די די היתר נאר דא, פארוואס האט מען נישט געקענט נוצן פריער? איז די מגן אברהם זאגט אז ביי מכס איז דא א גרעסערע פסידא, און די ביאור הלכה איז דאס מסביר אז ביי די חילוק איז מרחץ איז מניעת הרווח, און אין די ציור פון מכס איז דאס א הפסד. און די גרינגע וועג דאס צו מסביר זיין, און ס'מאכט זייער לייכט די גאנצע סעיף, אז די יסוד הדברים איז, אז איינער וואס ער נעמט איין מכס ער דינגט א גוי מיט אלעס, די איינע פון די סיבות פון דעם היתר איז געבויט ווייל ס'איז דא אסאך הוצאות, און אויב שבת גייט דער גוי נישט ארבעטן, וועט דער מענטש האבן הפסדים, נישט אז ער וועט האבן ווייניגער רווחים. און דא הייבט זיך אן די סוגיא פון אדם בעל על ממונו. ווען מיר האבן געלערנט ביז היינט אז דאס איז א פראבלעם, דאס איז אלע מיני פראבלעמען, און פארוואס האט מען נישט געזאגט האסט א הפסד? ווייל ער האט נישט קיין הפסד, די וואס ס'קאסט אים צו האלטן א מרחץ אז ער וועט נישט נעמען געלט ביי דעם מרחץ שבת, וועט ער נישט מאכן אזויפיל געלט, איז נישט דא אזוי שטארק די סברא פון אדם בעל על ממונו. א וויכטיגע ידיעה אז דער סעיף גייט אריין ווען ס'איז דא הפסדים, אויף דעם איז געבויט דעם גאנצן סעיף. יעצט איז געווען נאך א אופן וואס די רמ"א דערמאנט, איין היתר איז אויב ס'איז בצורה של קבלנות, די אנדערע היתר איז, די רמ"א זאגט דא נאך א וועג, יוכל להשכיר המכס לכל השבתות לאינו יהודי, ואינו יהודי יקח הרווח של שבתות לעצמו. די אנדערע וועג וואס איז מותר איז אז ער איז טאקע נישט בקבלנות. ער ארבעט לפי די טאג, אבער שבת האט די איד גארנישט מיט דעם. די הסכם לכתחילה לכתחילה איז געווען, אנדערע וואכן פון די שבתות האט מיט דיר, איך נעם נישט גארנישט, איז דעמאלס קומט אויס אז דער גוי איז לנפשיה הוא דעבד, וואס איז משנה ווי אזוי ער ארבעט פאר מיר אינמיטן די וואך, און שבת קודש די גוי ארבעט, די גוי פארדינגט און די איד נעמט גארנישט פון דעם שבת'דיגע. איי, דאס העלפט נישט אויף די מראית עין, דאס העלפט אויף די אמת, דאס העלפט נישט אויף די מראית עין, מען דארף טאקע אנקומען אז מקום פסידא לא חששו, דאס מיינט ווייל ס'איז דא א פסידא בין איך מוותר אויף די מראית עין'דיגע פראבלעם. דאס איז די צוויי וועגן ווי אזוי מען קען האבן א גוי וואס זאל ארבעטן ביי דיר. יעצט אין די רמא איז ממשיך, מיר הייבן אן יעצט ממשיך זיין מיט די רמא נאכדעם צו די משנה ברורה, וישראל הממונה על מטבע של מלך, דאס מיינט נאך אזא סארט ציור, די מלך האט אים געדונגען, ער האט, די איד האט אפגעדונגען פון די מלך די זכות צו פאבריצירן, צו מאכן, צו מייצר זיין די מטבעות פאר די גאנצע יאר, און ער איז מרוויח א סכום מסוים פון יעדע מטבע וואס מען מאכט. איז די הלכה איז דא די זעלבע זאך אז ער מעג אפדינגען א גוי אז די גוי זאל ארבעטן בקבלנות אדער אויף א צורה אז שבת זאל די רווחים גיין צו די גוי, עס איז די זעלבע הלכה דינו כדין הממונה על המכס, ואף על פי שמשמיעים קול בשבת בהכאת המטבע, איז ווייטער ס'איז א פרהסיה'דיגע סארט פראבלעם, אבער מקום פסידא לא חששו. ועיין לקמן סימן רנ"ב. ויזהר, איין זאך וואס איז וויכטיג פאר די גאנצע סוגיא דא איז שלא ישב הישראל אצל האינו יהודי בשבת, זיצט נישט לעבן דעם גוי כשעוסק במלאכתו במטבע או בקבלת המכס, ווייל מ'וועט זען אין משנה ברורה אלס ממצוא חפצך. מיר שטייען סעיף קטן ל"ה, זאגט די משנה ברורה דע דמשמע מכל הפוסקים דלא התירו אפילו במקום הפסד גדול אלא באופן זה שצייר השולחן ערוך, דאס הייסט נישט אלעס איז מותר ווייל ס'איז א הפסד מרובה, נאר די צוויי אופנים, דהיינו או בקיבולת, דאס הייסט אז ס'איז בעצם בקבלנות, נאר די פראבלעם איז אז קרוב למלאכתו בשבת מיט די בפרהסיא, דאס בין איך מוותר אז די הפסד מרובה, אבער בעצם איז דאס בקבלנות וואס איז ביסודו מותר. או די צווייטע זאך וואס די רמא האט געגעבן די עצה, שמשכיר לו את גוף הרווח, אז איך גיב אים די שבת'דיגע רווחים גייט פאר אים, דאס איז די צוויי דוגמאות וואס די מחבר רמא האבן געזאגט, דבכל זה, הואיל וגלולי מדעתיה דנפשיה עביד. אבער בשכיר יום ממש אסור בכל גווני. אבער גיין אפדינגען א גוי לפי די טאג דאס טאר מען בשום אופן נישט. ומזה תדע שאותן האנשים המחזיקים בית משקה שלוקחים ערב שבת איזה אינו יהודי בביתן על יום השבת לעסוק במכירת המשקה. זאגט די משנה ברורה קום וועל איך דיר אויסלערנען א מכשול וואס קען זיין די כאפסט נישט נאכן לערנען דער סוגיא אבער בעיקר די לעצטע שורה אז שכיר יום טאר מען נישט. אפילו דו האסט די גרעסטע הפסד, זאלסט נעמען א גוי וואס דו צאלסט אים לפי די טאג, און ער איז דיין שליח, מאך, און ווילסט מציל זיין די אמירה לנכרי אז הפסד מרובה, איז נישט דא אזא היתר. די פראבלעם איז אז ער איז דיין שליח, און ס'איז דא שליחות לעכו"ם לחומרא בשבת. ביי קבלנות איז ער נישט דיין שליח, ווייל דו האסט אים נישט געהייסן טון היינט בדווקא, דו צאלסט אים אויף א צווייטע זאך, אבער ביי שכיר יום איז נישט דא קיין היתר פון גאנצע סעיף ו' איז נישט דא ביי שכיר יום. איז ווען דו האסט א בית משקה מיינט דאס א שענק וואס דו פארקויפסט זאכן. און פויערן קומען און ס'ארבעט ווייטער שבת, דו טארסט נישט פארקויפן שבת, האסטו געשטעלט א גוי זאל פארקויפן שבת, אבער דו צאלסט אים לפי די טאג, מ'טאר עס נישט טון שלא כדין הם עושים. דאף אם נחשב מניחת רווח יום השבת להפסד גדול. ערשט טאר מען עס נישט טון, ווייל מסתמא איז דאס מער דומה צו די ביאור הלכה אז דו מאכסט נישט קיין רווחים היינט. אוודאי א איד וואס היט שבת מאכט נישט קיין רווחים שבת, אבער אפילו לאמיר זאגן אז ס'איז אזא ריזיגע הפסד אז ס'וועט אים זיין זייער שווער צו דעקן די הוצאות, ולכן וועט עס זיין אזוי ווי אזוי ווי א הפסד גדול, די וואס זיי די וואס זיי האבן די גאנצע מושג פון האבן מטוסים א עירליין א חברת תעופה איז די מטוסים די הוצאות פון קענען האלטן א פליגער איז אזוי טייער וואו ער זיצט נעמט מען דארטן מס און אים קענען אויפהאלטן אז אלע חברות אין די וועלט ס'מוז ארבעטן זיבן טעג א וואך. ווייל די מניעת הרווח איז אזוי שטארק אז ס'איז זייער שווער צו קענען שטיין אין דעם. אבער עס איז נישט אזוי. דאס הייסט, ס'קען זיין אמאל א מצב וואס מ'איז דן וועגן דעם, למעשה איז דאס אסור. אבער איך מיין נאר צו מדייק זיין די שורה, אפילו מ'וועט זאגן אז אויב איך מאך נישט רווחים די טאג, איז מיר זייער שווער צו קענען דעקן מיין שכירות, אפילו מ'וועט זאגן אז ס'איז א הפסד גדול, אבער א הפסד גדול איז נישט מותר אויב ס'איז א שכיר יום, און דא דינגט ער גוים וואס די גוים זאלן שטיין און פארקויפן פאר אים, מכל מקום הלא לא התירו בשכיר יום ממש. וגם, און חוץ פון דעם, אז מ'וועט רעדן לפי האמת, איז א שענק וואס דו פארקויפסט נישט איין טאג, איז בכלל נישט קיין הפסד, דאולי הוא רק בכלל מניעת הרווח כמו שכתבו האחרונים לענין תנור ומרחץ מ'האט פריער דערמאנט, ועל כל פנים אין להתיר איז אז זאל זיין קלאר, שכיר יום איז נישט דא קיין היתר פון הפסד מרובה, איז אין להתיר אלא באופן שציירו השולחן ערוך והרמ"א. ס'דא נאך א וועג וואס דו קענסט טון, או שיקנה לו מערב שבת כל הדברים שנותן לו למכור. דאס הייסט ער פארקויפט נישט מיינער א זאך, ער פארקויפט זיינער א זאך, אלע זאכן איז דער גוי'ס און דער גוי פארקויפט זיינער א זאך, דארטן איז דער פראבלעם אז דער גוי פארקויפט, אז דער גוי איז עוסק במקח וממכר, איז אויב דער גוי איז עוסק במקח וממכר פון די גוי'ס זאך איז נישט דא קיין פראבלעם. איי אפילו אויב איך וועל אים מקנה זיין אף על כל פנים עדיין העסק נקרא על שם ישראל, אוי איז דאס ווייטער א מראית עין'דיגע בפשטות'דיגע סארט פראבלעם, דאס איז טאקע מותר נאר משום פסידא, און אויב ס'איז א פסידא וואלט ער געמעגט זיין מותר משום פסידא. יא. פאר מען גייט ווייטער, ס'וועט ווערן דערמאנט מער ווי איינמאל אויך דא און אויך אין רמ"ה. אה. דער מושג וואס איז דא געשטאנען, דא שטייט עס בקיצור, אבער ס'וועט נאך נאכאמאל אונטערקומען, איז די גאנצע גרויסע סוגיא וואס הייסט היתר מכירה פאר א גוי אויף שבת. אזוי ווי ס'איז דא דער מושג ביי חמץ, ס'איז דא דער נושא ביי שמיטה, און ס'איז דא דער נושא ביי שבת. חמץ, מ'פארקויפט עס פאר א גוי. ביי שמיטה איז געווען די גרויסע טומל דארטן, חזון איש מיט אלע, אז איך האב א עצה, איך פארקויף די גאנצע קרקע פאר א גוי, ס'איז די גוי'ס קרקע, די גוי ארבעט אין דעם, איך האב שוין מיינע הסכמים מיט אים אונטער די טיש, אבער בעצם איך האב עס פארקויפט פאר א גוי, און די גדולי ישראל זענען ארויס זייער זייער שטארק קעגן דעם. דא אויך לגבי די היתר פון שבת, ס'איז דערמאנט געווארן דא די ערשטע מאל, איך האב א עצה, איך גיב עס, איך פארקויף עס פאר אים פארדעם. ס'איז אויך אביסל מרומז אין די רמ"א, די רמ"א זאגט איך האב עס געטון אויף אזא סארט אופן, אלע רווחים פון שבת גייט פאר די גוי, נאר אין די רמ"א איז דאס געווען מער אזא סארט הסכם לגבי ער איז מיין ארבעטארער נאר ער באקומט די רווחים פון שבת, אבער ס'איז דא א מענטש וואס האט א מפעל, א קאמפאני, ס'גיבט ארויס סחורה, ס'איז דא רווחים, ס'איז דא זאכן, און עס איז אים זייער שווער צו אפשטעלן אז שבת זאל עס נישט זאל עס נישט מאכן רווחים, איז אויב אזוי ער לאזט עס לויפן שבת און ער מאכט א גאנצע שטר מכירה אז שבת זאל עס געהערן צו דעם גוי. איז אויף דעם האבן די גדולי הפוסקים זייער זיך נישט געוואלט, זיי האבן זייער נישט געוואלט אז מען זאל טון אזא סארט זאך, אז מען זאל זיך נישט באנוצן מיט דעם היתר מכירה, נאר אויב ס'איז ממש נישט דא קיין ברירה מחמת הפסד מרובה, האסט א הפסד מרובה מיט אלע זאכן, איז אזוי ווי ביי הפסד מרובה וואס מען האט דא געלערנט איז דא א פראבלעם פון אדם בועל על ממונו, און מען האט געלאזט אפילו קבלנות מיט די זאכן, דו מאכסט א היתר מכירה אויב די שטר איז געשריבן ריכטיג, איינע פון די סיבות פארוואס די פוסקים האבן נישט געלאזט, ווייל מען האט מורא געהאט אז אויב וועסט נישט וויסן ווי צו מאכן א ריכטיגע קנין מיט א גוי, מען דארף דאס קענען שרייבן ריכטיג, איז דעמאלס איז די מכירה נישט, איז ווייטער דיינע זאכן, ס'איז דא פראבלעמען פון שביתת כלים מיט די אלע זאכן. עס איז גראדע אינטערסאנט צו מציין זיין, עס איז ידוע אז דער הייליגער שינאווער רב האט געהאט האט געפירט א מחלוקת מיט זיין טאטן דער הייליגער צאנזער רב אין אפאר זאכן אין הלכה, און אנדערע וואס האבן זיך געוואלט אריינמישן האבן זיי גלייך געזאגט ער שפילט זיך מיט פייער, ווייל ס'איז געווען זייער א ס'איז געווען א העכערע זאך, ער האט אליינס מסביר געווען שינאווער רב אפאר חשבונות אויף וואס עס איז געווען, ערשטנס וויבאלד אז ער האט פארשטאנען אז פון הימל וויל מען אז זיין טאטע זאל שוין אוועקגיין פון די וועלט ווייל ס'איז געקומען זיין צייט צו פירן, און אין מלכות נוגעת בחברתה, האט ער גענומען אויף זיך אז כאילו ער קריגט זיך מיט זיין טאטע, און צוליב דעם דארף נישט זיין טאטע אוועקגיין פון די וועלט ווייל כאילו ער נעמט אים נישט איבער. און ס'איז געווען נאך חשבונות, ער האט געזאגט ס'איז געווען גלגולי נשמות פון רבן גמליאל מיט ר' שמעון בן גמליאל, ס'איז געווען א העכערע זאך אז זיי האבן זיך ממש געקריגט אויף שטארקע זאכן, ס'איז געווען אפאר נושאים וואס איז געווען מחלוקת, ס'איז דא קשר תפילין ווי אזוי צו מאכן, ס'איז דא תחנון, די ערשטע מאל איז געווען זיין טאטע האט נישט געזאגט קיין תחנון פסח שני, ער איז ארויסגעגאנגען, און איינע פון די גרויסע מלחמות וואס איז געווען איז געווען אויף דער מושג, דער צאנזער רב אין א תשובה האט שרייבט און האט געפירט א שטר פון היתר מכירה. און די שינאווער רב האט ממש לוחם געווען מלחמת חרמה אויף דעם, איז מחלל שבת עד כדי כך, זיי האבן נישט קיין השגה אין צדיקים, אבער אמאל איז געווען, אזוי האט רבי יענקעלע דערציילט, אמאל איז געווען אז די בלוזשאווער רבי רבי צבי אלימלך איז געווען אין צאנז, און ס'איז געווען דארטן מער ווי צוואנציג רעבעס, און די צאנזער רב האט גענומען די בלוזשאווער רבי זאל זיצן לעבן אים, און דער בלוזשאווער רב האט דערציילט אז ווען דער צאנזער רב האט געזאגט תורה איז ער געווען מיט אזא התלהבות אז עס איז געפאלן אזא פחד אז ער האט זיין בגד, זיין בעקיטשע האט אזוי אנגערירט די צאנזער רב ווייל ער איז געזעצן לעבן אים, האט ער עס אזוי ווי מרחיק געווען אז עס זאל נישט פארברענט ווערן, אזוי בהתלהבות האט דער צאנזער רב געזאגט תורה. נאך די תורה איז דער שינאווער רב צוגעגאנגען צום בימה און געזאגט מיין טאטע איז מחלל שבת. ווייל ער לאזט מאכן א היתר מכירה, און די צאנזער רב איז געווען א מורא'דיגע דביקות דעמאלטס, און ווען ער האט געהערט שינאווער רב זאגט עפעס האט זיך אויפגעכאפט, און ער האט געפרעגט ווער איז דאס, אה דאס איז מיין חזקעלע, כל מעשיו לשם שמים, אזוי האט זיך אנגערופן. און אונז האבן נישט קיין השגה, אבער לגבי פונקט דער נושא פון שרייבן היתר מכירה כדי די גוי זאל קענען ממשיך זיין ארבעטן און ס'איז די גוי'ס שבת, מען דארף עס קענען שרייבן א לשון, צאנזער רב האט דאס געמאכט. יעצט לגבי די ענין האט די צאנז האט די שינאווער רב נאכדעם דערציילט פארוואס די צאנזער רב האט מיקל געווען. נאכדעם וואס ער האט אויפגעהערט מיט זיין ענין וואס ער האט געהאט אז עס איז כאילו דא א מחלוקת, האט ער דערציילט וואס איז פשט מיין טאטע האט געמאכט היתר מכירה, אז די מעשה איז געווען אזוי, רבי יענקל האט עס דערציילט מיט דעם מיט דעם נוסח, אז ווען דער הייליגער ריזשינער איז געפארן פון רוסיא צו גאליציע, ער האט געדארפט אנטלויפן צוליב די עלילה מיט אלעס, און דאס איז געווען דעמאלטס אונטער עסטרייך מיט אונגארין גאליציע, איז די רוסישע ממשלה האט תובע געווען אז מען זאל מסגיר זיין, דאס הייסט אז מען זאל צוריק שיקן די הייליגע ריזשינער און מען זאל אים, אז מען וויל אים לייגן אין תפיסה, איז איינע פון די אופנים וואס מען האט געקענט העלפן איז געווען אז ס'איז געווען א חוק אז ווער ס'האט א אחוזה, א גרויסע שטח, נישט נאר א קרקע, נאר אזוי ווי א פארם אזא, מיט מיט בהמות, מיט מיט סוסים, מיט די זאכן, האסט ביי זיך, ווערסטו א אזרח פון די, דאס הייסט פון עסטרייך, און דעמאלס מוזן זיי נישט איבערגעבן פאר די רוסישע. איז די חסידים האבן געקויפט א אחוזה פאר די ריזשינער, כדי אז די רוסישע זאלן נישט קענען תובע זיין מען זאל ברענגען די ריזשינער צו זיי. בימים ההם איז געווען די מהלך אז ווער עס האט געהאט פערד האט עס געמוזט אוועקגעבן פאר א תקופה פאר די צבא, פאר די מיליטער, קענסט עס נישט האלטן פאר זיך אלעמאל, אויף א תקופה אין יאר מעג די מיליטער נוצן אלע דיינע בהמות. אזוי ווי מיר האבן געהאט אין גמרא אסאך מאל אנגריא, זיי קומען און זיי נעמען, זיי נוצן דיינע זאכן, אזוי איז געווען אלע יארן. האבן זיי געגאנגען צו די הייליגע ריזשינער און זיי האבן גענומען זיינע פערד, ונצטער אותו צדיק אז ס'גייט זיין א פראבלעם פון שביתת כלים, וואס טוט מען דא? און אין יענע תקופה איז דער הייליגער צאנזער רב געקומען און ער האט שובת געווען, געווען אויף שבת, און האט געפראוועט צוזאמען מיט הייליגע ריזשינער דארט אין גאליציע, האט דער ריזשינער אים געזאגט, צאנזער רב, איר זענט דאך פון די בית דין של מעלה, זוכטס מיר א דרך היתר אז איך זאל נישט דארפן עובר זיין אויף שביתת בהמתו דורך די דעם וואס זיי נוצן מיינע בהמות. האט דעמאלס דער צאנזער רב עורך געווען א שטר מכירה און ער האט געמאכט דעם לשון, און דער שינאווער רב האט געזאגט אז ס'איז נאר געווען בשעת הדחק און מ'זאל עס נישט נוצן לכתחילה. און באמת אין דברי חיים שטייט בפירוש אין מהדורא תניינא סימן כ"ט אז ער האט געמאכט דעם שטר מיט אלעס ווייל ער האט געזען אז ס'איז דא מענטשן וואס זענען אנגעקומען צו צו מכשולות. אין נימוקי אורח חיים פון די מונקאטשער ברענגט ער אז דאס גרויסע ויכוח וואס איז געווען צאנזער רב מיט שינאווער רב איבער דעם איז פשוט געווען וואו זיי האבן געוואוינט. צאנזער רב האט געוואוינט איז געווען נעבעך פשוטע מענטשן און ער האט געזען זיי קומען צו שביתת גרויסע פראבלעמען פון פון די סארטן עבירות אליינס. האט ער געמאכט א היתר מכירה צו ראטעווען די מצב, אזוי האבן מיר יעצט דא געלערנט. שינאווער רב האט געוואוינט, ס'איז געווען חסידישע אידן ארום אים, ס'איז געווען דארטן ערליכע אידן, האט ער געזאגט וואס הייסט גיין נוצן אזא סארט זאך א שטר מכירה, מ'וועט האבן נאכאמאל אין רמ"ה וועגן דעם. יא. זאגט ווייטער די משנה ברורה לפי מה שכתבנו לקו"ה בשם הט"ז, ס'איז דא א טורי זהב, די משנה ברורה ברענגט עס דא אין סעיף קטן ל"ז, אז די רמ"א האט געזאגט די לעצטע שורה אז א איד טאר נישט זיצן ווען די גוי טוט אלע זיינע זאכן, די טורי זהב לערנט אז ער טאר נישט זיצן אויב ער וויל אביסעלע מיטהאלטן, אבער סתם צו אכטונג געבן אז די גוי גנב'עט נישט מעג ער זיצן דארטן. אזוי דא דער ט"ז, מ'וועט עס שוין באלד לערנען. יעצט דערמאנט עס די משנה ברורה און ער זאגט אזוי, לפי מה שכתבנו לקו"ה בשם הט"ז, אז ס'איז דא א היתר צו זיצן צו מאכן זיכער אז ער גנב'עט נישט, יהיה מותר בזה לישראל לישב מרחוק ולשמור שלא יגנוב האינו יהודי מהעסק, דאס הייסט ער וויל צושטעלן אז אויך דא, אויך דא מיינט ער צו זאגן, אויב דו ביסט געגאנגען און פארקויפט אלע דיינע חפצים פאר א גוי, דאס וואס דאס האט דער רמ"א נישט גערעדט וועגן אזא סארט ציור, און די גוי פארקויפט, ס'איז דא א שענק און די גוי זיצט און ער פארקויפט, איז דו מעגסט אפילו זיצן דא אכטונג געבן ער זאל נישט גנב'ענען לויט יענע ט"ז. ווייל די ט"ז זאגט דאך אויס לגבי די ציור וואס די גוי איז עוסק צו מאכן מטבעות, אז דו מעגסט זיצן דארטן אויב דו ווילסט נאר מאכן זיכער אז ער גנב'עט נישט, איז אויך ווען דו נעמסט א גוי און דער גוי פארקויפט פאר דיר, אבער דו האסט פארקויפט די אלע חפצים פאר די גוי פאר שבת, וועסטו קענען מוט אין אזא סארט ציור אויך וועסטו קענען זיצן מרחוק ולשמור שלא יגנוב האינו יהודי מהעסק, אך יזהר שלא יתערב בעסק שלא ידבר עמו כלום מענינים ההם, והוא דבר שקשה ליזהר שלא לדבר כלום כשיושב שם, שווער. מענטשן האבן א צורך צו רעדן, ער קען זינגען מה ידידות, ס'איז שבת, אבער ס'איז א גוי, דער גוי וועט אים נישט מיטהעלפן זינגען. אך העולם נוהגים להתיר. נאכן זאגן די גאנצע מעשה, זאגט ער אז די עולם איז מותר, די עולם איז מתיר צו זיצן דא און אכטונג געבן יענער זאל נישט גנב'ענען. ווייל דאס מעג מען. נאר וואס ס'איז זייער שווער אז מ'זאל גארנישט רעדן, אבער די עולם זיצט דארטן, והנח להם מוטב ס'גייט ארויף אויף די רעדן, הנח להם מוטב שיהיו שוגגין ואל יהיו מזידים, אזוי שטייט אין תוס' שבת, והבוטח בהשם ואינו מחפש, ס'איז דא די קולות על שבת אשריו, געבענטשט זאל ער זיין. דאס הייסט אז למעשה די גאנצע סעיף ו' וואלט נישט געדארפט זיין. אז ס'איז דא א פראבלעם פון מראית עין, ס'איז דא א פראבלעם אז שבת ווערט נעקל, די אלע היתרים זענען אלס הפסד און מ'האט מורא יענער וועט מער מחלל שבת זיין. אבער א מענטש, ס'איז וויכטיג פאר היינטיגע צייטן אזוי שטארק, מ'איז דיר מציע עפעס א שטיקל ארבעט, ס'האט א שטיקל פראבלעם, גיי נישט אריין אין דעם. ס'איז דא הרב וואזנער מיט די אלע, זיי שרייבן אז בדוק ומנוסה, אז די וואס זיי ווילן זיך דווקא פארלאזן אויף די אלע קולות, איז זיי ביים סוף פארלירט מען אלעס. מ'קען נישט אריינגיין קיין ברכה אין דעם. יא, ווייטער. אין די רמ"א איז געשטאנען אז ישראל הממונה על מטבע של מלך דינו כדין הממונה על המכס. דאס הייסט אז די גוי אויב ער ארבעט בקבלנות אדער אויב ער באקומט די אלע רווחים פון שבת מעג די גוי עס טון. ועל כן, דאס איז וואס די משנה ברורה זאגט דא, אז אויב די גוי מאכט די מטבעות ער מייצר די מטבעות, איז מותר ליתן הכסף, דער איד, אפילו דער איד האט אויפגעקויפט די גאנצע זכות פון דעם, מעג ער געבן די געלט לאינו יהודי מבעוד יום, כסף מיינט די זילבער צו מאכן מיט די מטבעות, ער קען עס אים געבן מבעוד יום בקיבולת, און די קיבולת ארבעט אז די גוי ווערט געצאלט שאם יעשה לו מן הכסף כך וכך יתן לו כך וכך, נישט געבויט אויף די טאג, או שישכיר לו הישראל לרווח שיעלה מזה השבת לאינו יהודי הנ"ל וכנ"ל משום פסידא די צוויי היתרים קען מען נוצן אויך נישט נאר ווען די גוי איז גובה מכס נאר ווען די גוי מאכט די מטבעות פאר דיר. נאר וואס זיצט נישט דארטן לא ישב ישראל אצל אינו יהודי, פארוואס? וויבאלד אז שהשכיר, דאס הייסט ער זאל נישט זיצן לעבן וועמען? לעבן דעם מענטש שהשכיר לו, דאס הייסט דער מענטש וואס האט דאס אפגעדונגען, אדער יעדער מענטש וואס איז דיין שליח טארסט נישט זיצן לעבן אים, או שלוחו. וכתב הט"ז, דבר שאסור לישב שם, היינו כדי לידע מהי ההתעסקות שעושה אינו יהודי, וכדי לקבל הימנו חשבון על זה למחר. וויפיל ס'קומט זיך אים מיט אלעס, ווייל אויב דו זעסט שבת די סכום וואס קומט אריין און דו מעגסט פאר'חשבונ'ען, די זאכן זענען אסור דזה אסור משום מצוא חפצך, כדלקמן סימן ש"ו סעיף א', ס'איז די דיבורים פון פון חול און ס'איז עוסק געווען אין חול, אבל אם אינו יושב שם אלא כדי לשמור את האינו יהודי שלא יגנוב מן המכס דעמאלס איז מותר. ומזה נחיה, אויב מען זעט אז מען מעג זיצן נאר יענער זאל נישט גנב'ענען, יעצט כאפט מען מה שנהגו מחזיקי ריחיים מהשר, די וואס האבן גענומען ריחיים פון דעם שר, זיי האבן אפגעדונגען, יושב שם ישראל אפילו בשבת, די תירוץ איז ווייל ס'איז נאר זאל נישט גנב'ענען, רק הזהרו שלא ידבר כלום בעסק עד כאן לשונו, וכן כתבו שאר האחרונים. סימן רמ"ה, די קומענדיגע סימן רעדט וועגן א שותפות, אין מסכת עבודה זרה איז דא א שותפות פון א איד מיט א גוי צוזאמען, ווי דארף מען זיך פירן, דאס הייסט אזוי ווי מיר האבן געזאגט רמ"ג איז געווען ווען ס'איז דא א עסק וואס מאכט רווחים ווען דער גוי מאכט רווחים פאר דיר, רמ"ד איז געווען א גוי טוט פעולות פאר דיר, רמ"ה איז ווען דו האסט צוויי שותפים אין א ביזנעס. ישראל ואינו יהודי שיש להם שדה או תנור או מרחץ או רחיים של מים בשותפות, או שהם שותפות בחנות בסחורה, איז די עיקר זאך וואס מ'דארף געדענקען איז אז מ'דארף מתנה זיין פאר שבת אז די רווחים וואס קומט אריין שבת זאל זיין דיינע. פאר, נישט פאר שבת, אנטשולדיגט, פאר דעם וואס איר האט געמאכט די שותפות, זייער א וויכטיגע חילוק, אם התנו מתחילה בשעה שבאו להשתתף שיהיה שכר השבת לאינו יהודי לבדו, אם מעט אם הרבה מיינט, ס'האט נישט צו טון וויפיל רווחים דו גייסט מאכן, שבת איז דיינע, מאכסט אסאך, מאכסט ווייניג, איך האב נישט מיט דעם שבת גארנישט. און ער מאכט אפ, לכאורה אויב אזוי יענער באקומט זעכציג פראצענט וואס עפעס? תירוץ איז ושכר יום אחד כנגד יום השבת לישראל לבדו, דעמאלטס איז דאס מותר. נאכדעם איז דא נאך אופנים, דאס איז אויף די קומענדיגע שיעור. אבער די די וועג ווי אזוי צוויי קענען האבן א שותפות איז, אויב זי מאכט פאר די שותפות און נישט שפעטער, אז די אלע רווחים וואס שבת האט מיט דיר, מיטוואך זאל גיין פאר מיר, און ס'וועט נישט זיין געלט אויף געלט איינער קעגן די צווייטע. ס'קען אמאל זיין דו האסט געמאכט שבת אסאך אסאך מער, מיטוואך איז מען נישט געגאנגען, איך האב נישט מיטן שבת, דאס איז די וועג ווי אונז טיילן זיך, דאס איז פון די סימנים וואס די משנה ברורה גיבט אונז א הקדמה, ישראל ואינו יהודי דא, קום לאמיר דיר מסכם זיין, ההיתר הגמור הוא, ואם הישראל יש לו איזה עסק או מלאכה בשותפות עם אינו יהודי, אויב ס'איז דא א שותפות, די היתר הגמור וועט זיין שיתנו מתחילה קודם שלוקחים בשותפות איז זייער הסכם אזוי עבוד אתה בשבת ותקח כפי מלאכתך הן רב או מעט ואני אעבוד כנגדך יום אחד בחול ואטול כפי מלאכתי. און נאכדעם וואס זיי האבן געמאכט אזא הסכם פאר די גאנצע שותפות איז בשעת חלוקה, חלוקה מיינט ווען זיי קומען זיך נעמען די רווחים שוין, מען נעמט שוין די רווחים, בשעת חלוקה יטול אינו יהודי שכר עבור השבת וישראל יטול יום אחד כנגדו הן רב או מעט, דאס הייסט ער וועט נעמען א אנדערע טאג. און ער נעמט עס, זיי שרייבן זיך אראפ. דער טאג האט געמאכט אזויפיל רווחים, דער טאג געמאכט אזויפיל רווחים, און נאכדעם די איבעריגע קענען זיך טיילן שווה בשווה. פאר מען טיילט זיך שווה בשווה, דארף ער זאגן איך האב געמאכט שבת 720, דער אנדערער זאגט איך האב געמאכט מיטוואך 540, אקעי, האט מען געענדיגט מיט די צוויי טעג, איז איבערגעבליבן פינף טעג, פינף טעג איז שווה בשווה. דאס איז די לכתחילה'דיגע מהלך, וואס א בפירוש'ע גמרא, א ברייתא אין מסכת עבודה זרה, אז דאס זאל מען טון, און דאס האט נישט קיין פקפוקים. אבל אם לא התנו מתחילה, פאר מ'האט זיך משתתף געווען, און די גוי האט אנגעהויבן טון מלאכה שבת אליינס, און די איד האט אנגעהויבן זונטאג נעמען, אבער מ'האט נישט אפגערעדט, מ'האט נישט געמאכט די תנאי פאר די שותפות, אבל אם לא התנו מתחילה, און יעצט ווילן זיי אז ווען מ'טיילט זיך זאל מען מאכן דער הסכם. זיי האבן א מורא'דיגע זאך, וואס דארף איך רעדן פון דעם פארדעם, איך וועל אזוי טון למעשה ווען ס'קומט צו טיילן די רווחים, ובשעת חלוקה, אומר לו איני יהודי, טול אתה כנגד המחר בשבת, ואני בחול, איך וועל נעמען מיטוואך, דו וועסט נעמען שבת, פונקט די זעלבע זאך, נאר מ'האט נישט געמאכט די תנאי פון דעם פארדעם. אה, דאס איז שוין נישט אזוי פשוט. זהו ודאי אסור. וואס איז די פשט? ווייל אויב ער נעמט שכר כנגד די רווח, וואס פון שבת, רעכנט זיך אויס אז דער נכרי האט עס געטאן אויך פאר אים ביום השבת, נאר זיי זענען זיי טיילן זיך, און דער נכרי נעמט חלקו ברווח השבת, און ער נעמט עס פון דעם זונטאג. דאס הייסט, ער האט געארבעט האט ער געארבעט פאר דיר, יעצט טיילט ער זיך אנדערש, אבער בשעת די ארבעט איז ער געווען דיינער א שליח. דאס איז די גרויסע פראבלעם אויב דו האסט נישט אפגערעדט פארדעם. דו ווילסט נאר יעצט זיך שפילן מיט די געלט אז ס'זאל אויסקומען למפרע, אבער לכתחילה ווען ער האט געארבעט האט ער עס געטון פאר די שותפות, עס איז נישט געווען דעמאלטס אז ער טוט עס פאר זיך אליינס. לאמיר זאגן נאך בעסער, ווען ער האט געמאכט שבת ארבעט שווערער, דאס איז פשוט ארויסצוברענגען בעסער, אריינכאפן נאך, נאך, נאך רווחים, נאך רווחים, ער האט פארשטאנען אז ס'גייט פאר ביידע. ווען ער זאל וויסן פארדעם אז ווען ער ארבעט שבת מאכט ער אלע רווחים פון שבת, האט ער געארבעט פאר זיך, אבער ווען ער האט נישט געוואוסט דאס פארדעם, האט ער דאך יא געארבעט פאר דיר. יא, איז צוליב דעם קענסטו נישט מאכן דעם דעם מהלך. יא, אנדערע זאגן אז דער פראבלעם איז א שכר שבת'דיגער פראבלעם, ווייל ס'וועט אויסקומען אז סוף כל סוף אין דיינע געלט איז אריינגעמישט רווחים פון שבת, איז דאס טאר מען נישט. ואם לא התנו מתחילה. ובשעת חלוקה חילקו סתם בשווה. נישט געמאכט קיין חשבון וויפיל געווען שבת, וויפיל איז געווען אינמיטן וואך, גארנישט געמאכט קיין חשבון. אויב ס'איז ס'איז געווען נישט געמאכט קיין שום חשבון, איז דעמאלטס איז א מחלוקת. זהו בעיא בגמרא ולא איפשיטא. ופסק הרמב"ם לחומרא, והרא"ש לקולא, והמחבר סתם כהרמב"ם. מיר וועלן נאר זען אין די מחבר, מ'האט נאכנישט געזען. אונז האבן נאר געלערנט אין די מחבר די חלק פון דעם היתר הגמור. אה, איז דא זאלן מיר זען, אט אזוי, ס'קוקט אויס ס'וואלט געדארפט זיין ערגער, און דאס איז די צווייטע, דאס איז דאס איז די מחבר, די צווייטע, די צווייטע האלב פון די מחבר. מיר האבן באמת נאר געלערנט דער ערשטע, איז אונז פעלט אין הבנה די לעצטע פאר שורות דא וואס וואס מיר לערנען. ווייל דער מחבר האט גע'פסק'נט ווי דער רמב"ם אז אין אזא סארט אופן איז אסור, דער רמ"א פסק'נט בהגהה כרא"ש אז במקום הפסד גדול איז הלכה אז מ'מעג יא. ואם התנו קודם שבאו להשתתף כנ"ל, ובשעת חלוקה נתרצו לחלוק בשווה, זהו מותר אף להרמב"ם, וכמו שכתוב בסעיף ב', אויב מ'האט געמאכט פארדעם די הסכם, נאר בשעת די חלוקה האט מען געזאגט לחלוק בשווה, דאס איז נישט קיין פראבלעם ווייל האט באמת נישט געארבעט פאר דיר, זהו עיקר הדין שבסעיפים הראשונים, ויתר הפרטים וגם טעמיהם יבוארו לקמיה. שוין.